Maupay nga adlaw mga kabugtuan ko dida kan Hesu Kristo. Adi na kita han ikaduha nga Domingo han Adviento. Ako'y Sister Mary Jan Sakay, han Franciscan Handmaids of the Lord, para hanya nga gospel power hawaray-waray. Hani ka-15 na katuig ang pagkahadi ni Emperador Tiberio, han panahon nga hi Poncio Pilato ang gobernador han Judea, ngan hi Herodes ang tetrarka han Galilea, ngan hi Filipe ang iya bugto ang tetrarka han katunaan han Iturea ngan Trachonitis, ngan hi Lysias ang tetrarka han Abilene, han panahon nga ang labaw nga padi amo Hiraanas ngan Caipas. Dinangat didto hakamingawan ang pulong han Dios ngadto kan Juan nga anak ni Zacarias. Ginlibot niya ang bugos nga katunaan han Jordan. Pagpasangyaw han bunyag, mahitungod han pagbasol ngan pagpasaylo han mga sala. Kay sumalahan na hisurat didahan basahan han mga pulong ni Isaías nga manaragna. Usa ka tingog ang naguguliat hakamingawan, andama ang dalan han Ginoo, tadunga ang iya mga aagian, pagpupunan ang kada kahibug-an, ngan papanason ang kada bukid ngan kabungturan, tatadungon ang baliko nga mga dalan, ngan hahamison ang luong-luong nga mga aragian, ngan an nga tanan nga katawhan, makita han pagtalwas han Dios. Hi Lucas ang Ebanghelista, iginbabalik ha aton, an katinikangan han pagpapasamwak ni Juan an parabunyag nga inihinihirutan an pagbiling, kundiin hiya nagtikang han istoryahon han kalibutan, nga ngaranan an mga importante nga tawo, nga amo ang nakapuno han mga pahina han libro, han naglabay nga nahisurat hito nga panahon. Ang buot ipasabot ni Lucas, diri lan paghatag han impormasyon para haaton. An iya mga bagbarasa, amo ang gintatawag an aton atensyon para han giiimportante nga pagbalhin han mahitatabo. An sekular nga istoryahon, naging sagrado nga istoryahon, nga hi Juan Bautista ang nagpasamwak, han mahinanabo nga pag-abot han Mesiyas. Ang tawhanon nga istorya, amo na yana an iya istorya. An istorya han Mesiyas, amo adton ti pasulod, nga nagiging iya na, nga tinatawag na an istoryahon han katalwasan. Hi Juan iya iginbulig ang mga tawo, upod na kita yana, ngan ini ang nagiging sudlonon nga trabaho, han pagpreparar, diin ini iginpapakita, nga masasantupan hin maupay ang iginpapadangat, pagpupunan ang kada kahibuan, ngan papanason ang kada bukid, ngan kabungturan. Tatadungon ang baliko nga mga dalan, ngan hahamison ang mga luong-luong nga mga aragian. Ang kanhuan imbitasyon para haaton, ngan iksaminon ang estado han aton kasing-kasing, para hini kanan hadi nga dalan, nga an Mesiyas inmosulod nga dahiton aton personal nga istoryahon, nga nini makikigtampo, ngan mahiusa, didaha istoryahon han katalwasan. Ginoo Jesus, nagpapasalamat kami han imo pagabot ngan hi hakalibutan, ug nga dihiton amon mga kinabuhi, ngan diin in mahimo nga amon istorya, ug ini mahimo liwat nga sagrado nga istorya. Amen.